manya amange litkolera ni gotorachi gukwanira igoro yebyanda nabo igo omuntu amachiri cha Facebook nabo gotanyara gwetera Ndizi TV News chingero chinsemo cha YouTube gwetera Ndizi TV News asi chinsemo cha website nabo gotanyara gwetera www.ndizitv.or.ke igongwera libageri gali abene gokwarigane kerigima ase omorobeliga elinde twemanye obochenu baito karibu sana ase studio yetu mbia sana ndete bono omanye mwancho muligerere ali etali yawo kerekende naro omogeni otanya kobagaho komanya nabo komateyire etali yawo abancho abo akirebuya namanyire mwabo kiruya sire etali ya Yeso eli etali ya nenkoro kwa Motindi Mosumari omwalimu korwa Tenacious Herbal College nabo igo umorokia asensemo ya herbal therapies ase college yetu ya Tenacious kutoka Twin Towers KC Town. Bia mono karibu. Asante sana umwanchi omulie unigwete oyinere Motindi Mosumari korogale sinsemo cha Tenacious Herbal Clinic na wigo Tenacious Herbal College onye kogwate ibole ndelyonsi na boto kwemanya amange onyare kubole libole lyawo na biyira screen yawo na bokwera libagali abene otatebinga yoko tugwetera ko runingi otete kwemanye gwetera alitorachi gukwana onye kogwate ibole ndelyonsi to basa kobwa na boigo abubadaye na chikorwa enamba yaye asimorachi gukwana ase obwimimo na bana litukolera daktari abantu banyare ko bagochanga ne byanda mono bane batanga rero daktari tiganga akonere igoro yebyanda bono ngo kwali bageri gali abene banyare ko tate inga kibyanda nga kibigocha kera kitoranyare ko batogwetanga ko tanyore byanda biya mono mwancho muligereria na ino mategereri una naika okwana nyasaye no miya antaracha ka biya ntwakera nyasaye biya mono asichikambi twakora chikambi twakora ase Kisi Central Church asina lengo yomo wabakwani nyasaye agatubwira biya naende ngwakira mo pastor George Morara asili bageri nyasaye moete amona bayigo chikambi chere asenya chenge district as pastor Jackson Obale lingano le nyasaye linyare kogendera na inu Ndizi TV mbiya mono singi nchubara liyo bono borandio biya mogenderete bono ase ebyanda abantu bange mbali koyinya ko birara buno borwaire akaro byakira sabana bake byakira sabanta banene mbiri koyinyoro bwango igo bikoyinyoro ekero monto chinguru cha moereire ekera manyinga moereire ekero pains chechira somobere gosekerenda ya bimbire gosekero montare ire mono atali ne chinguru gosekere byanda byoka byasoire gosoka nalio monta kunyoranga ndoche byanda mikoreteki mbiarengo igo mwanchwa umuligereri na ino motegereri nabotoa chokonya na se line yeiga ekiarango chibire byachana abantu abange ekero bagoche kubinyoranga na bibire okonyora byaletere emechande menge asomo berobo ngiye gochikelete byande good ebyande ebi igo bikoletwa na mazingira nambe ya mama zingira ngakiomenyete sana tutebe hygiene ya tutebe chinyomba chiri chobo cheno tulachiro kinaende chichorende onye nchiri nsafi gosonya abantu mbobwati chicho okay igo bakogenda asatali agiya usale exposed asuru sana yes tingagere tigo suru sana ndole gusi lakini onyo sana ruro gose chinyomba nchiri chikorosiwa lakini okonyoro bochafu bubekiro ofio hygiene yani hali ya afya erense asa mazingira abantu bamenyete engenche iye kogera chingi gose nonyene chisese okay asikobeko bochafu ovyo yani ebyo singo changi abire ase ebyande bigagotoka ange na mwanya bantu by the way ebyanda nkolibire chiombe ebyanda nkolibire chimboli ne chingondi ne menyameli tutugete na ronkuligwere ebyanda because they are equally animals na into mwanya bantu ebyanda bigangocha bira story igo asa mazingira tomenyete abanchwa bunabono chicho mbiya chibe clean no muntu tabwatie nyombe iyo bochenu mbuyanye tware lakini titatiko agumone ikiagara gusi generally astoikere bono iga tindo chiko so muntu narora benga kerago chikwerosia igakogenda isikasara buyaya ine nchire ya mayo konyore byanda namba ibere nkonyorore chindagera tukoria
unabona kero kulia endagirire fresh gose na matunda gose ne chinyini okorosie salad oli go chimobero okonyora abantu abange mbali gusibibuya eiga nararo lire chichiro chinyinge market centers omuntu akugora litunda omuntu ogore carrot norocho moralia ogora litunda ogore carrot onye bwata biya kabisa buna nendabu orusi alirioka yagenda mono it's very bad osoro usitunda ali na moka ebunale igo osabura litunda lioka na kolia ngereke gicharanga gochafu mokoreki bwa marabambo iyo lakini ndiko nyoranga ebyanda mbire bikwaga asa matunda yayiga yani amagenaye ekero aguchiaga asa matunda asikinyine chiga yagere ebyanda biri nande na bigu stay sana ebindi bigu chibe bielinga bietuba kabisa byana antasikindagira ikiga kire fresh bone kero kulia ebyanda biri amagenalia gwikanda na endatika igo chindagira to kulia especially kire fresh na kira kigoika kirosi guguyo mwanjwa. For example, leta matunda okurwe chiro, leta chikarot che okurwe chiro, chibeka asa macha maya na ende ntateko tabanga mbuya amachare clean. Kwanze ebintu bikuri ubire fresh. Abaligere libaito na abategereri bibeka ase containing ya amache nonye na yabiririo moralio maete. Sibye ebintu biria bibeke buya, by the way nabongo koraigo. Nje personally ka matunda achire gose chikarot gose cabbage karongo nyorosie salad igongo sibiyara base nchebweka because I should be sure ngaki ebintu binkuri bire fresh imbiye bire even my wife na bago sibigo ago sibiya kabisa twanalire bone kero wasibirigo biabe kwa saka moku bigo itaka amachali biaro byakamoka biya biyaraba na ina boku wipe na boku lige tambaye kerabu biya obereti kwa wipe ekere ebintu biba bikoriegwa bisibiri buya igoko nyore keroko ligochinda bitabwa ati infection. For example, ekeroko litunda gose carrot bine inata bune salad nonyene konyo keroko nywe salad yeiga kyari salad injiro chinyinge gose chi juice chinyinge chikonyo go chire fresh eyama yabongo chini ko batebya ekere kunywe gugo ekomenta chinguru asomobere igo ekere ndagere kuriegwa ere fresh etaro siribuya igeko gere byana bitoke igaba mintu batoligereti aseli tukolia mambia liabono iganga kie keroko liendagera nyerosie erabe ebe fresh as Tenacious Herbal College nkwege litoligo yetani igabo okay that is why tobwate college yetu Tenacious egotoka Twin Towers of course ingonye kwandira turake egotoka Twin Towers yasomo chobo songa ange na umoja building no college yeitere igo lero ndero tokuigora abana mbagende rusa lakini ndero tokuigora so therefore nonyana abanafunzi bali motoligeretie ndere college iteko igorwa please you report togendera na masomo ndambende umoralia egento gekorete byanda chindagira tokolia buna bono animal product chindagira chikorwa se emifugo buna bono amabere alright enyama ebiga bibere mono enyama amona amabere for example enyama etaye kiribuya kana ale okora utafiti igoro ye byanda nkaba surprised asomoli kyoyomo ntanyore bono iga oligete byanda amagena nabaye byanda nabakogenda amenye enyama ase muscles ase ngombe ime ere moyo nabeko menye in the muscles ase chinyama ime seke gusi ebyanda biko menye for 18 years. I was surprised. 18 years bimenyeta so mubere ime miaka 18. So orochonye byande biga bikomenya ime yo monto ase miaka 11. Engombe yamanya konyenywa konyora abantu bande bakuliye mbese bakurusinga tiganda igwa ina roche sometimes back abantu babutole nyame mbese babeke gento bakuroko gose no bosonto toiga baruwo baruta mono. I think engenchelia na bongo na takango twachenjikoruo na ende twachenjirikoruo robuna bagusi erinde toche korosi endagereje buya igona rego tabanga onde bwensi okoria totebe nkonyanyare ng'ombe nkonyanyare ngembuli nkonyanyare ngondi kwamanya konyora nga gento ngire korukungo gochuta keri nabokera changie sana ebyanda goswa somobere na kerobia soiro mobere bisokoleta complication emechande emenge
igona kero monta kuri nyama etaiye kiri abandi mbali banorete bo na arori ono nyine gichinjio abandi banorete okorabo by the way kero uri alire enyama eri embese umaite na bwate family bono taliere bweke byande ibigo cyo gucanda nere environment mongino enaro abana bayembaro ebyanda biryonye birenda yaye nkwambukira bire munango chikoeresa ake nkwambukira bire gosenkoro bire goikoru asare bigenda somongina bigenda somoga somwana bigenda somogaka as I mean somongina no mogaka no ndomogeni orache mwabo so endagerere mbese please teliegwa urabone nyame mbese erotutige erosi ubuya bale na bali bakoyeka bali koyibuya good no dale gocha okorosi gwa kwendagerere fresh unabona amabere unabona pedeo mabere na bakoreta no nyen typhoid enyame yeye kuligwe mbese na bakoreta ibintu na typhoid na bakoreta TB na bakoreta other infections wetani ebyanda bono abande mbali bakoyeka endagere inatabere fresh bunabona amabere because mbiye gutwara education gosemania daire twataka twegerani educationally amabera yege karo kwanyaretire tiga amabera abeli gubuya amabera abeli gubuya atogota na ndaira nanse atogota ira nanse kwa rekera atere mire bona gotogotuka aibona abeli bali bakora iriya abeli rego chigore igabona abeire ngayora amabera nguite kare ya tiga tubeli amabera itubuya elinde atogota biya karago settle down twatigabera twamenye konye yora twabekanse na ndi twakava ekara mabera iyoirwe tabesigo tigwa for a long time are aigoire are exposed because mabere ntubate chi bacteria in the air chi bacteria chire in the air na ndi chianje ta mabere mono by the way chi bacteria chianje ta mabere mono una tuanje ta mabere na chile china bachianje so mabere aba covered bwango abekwa sen container ari guchigobekwa elinde atunzo wiya tatwara chi infection bono asoko ye kenyama kiara nero another major source ye byanda enyama tige buturwe enke buya enyama yeiga esibigu buya ogosibigwa na amachi buya ekara ya sibigu buya tige be kuriko eye nje nari to advocate iga buno munyagitari na buno mwalimu Tenacious Herbal College ekero ko ye kenyama nyetigeye yani beka chinko onye no konyara I'm sorry koteba gikiara twarure twachire standard ya igoro kare abangina bali abakore bali ko yekere nyongo ngo ikerete nyongo ngoroche ko yeke nyama okay abangina actually my grandmother igo bali kubeke nyama nyongo bayeka kabisa bayeka buna chingere boneke rokurusie nyama eli eyete so onye byanda byarenge imegosambagena igokonyora byonse byakorereki byakure ine nchireria bare koroskale naende bakamenye myake benge lakini siku hizi actually ntobwate bono chisugulie chiga nchiri chi pressure okay enyama ise kobekwo ise kuya for that time ne pressure area still na bekoya nande nyare gutumika bono nalo chawatabanga takurugo bokumobeke kando alafu mane watabanga karange nyama iyo leta gocha please that one is not acceptable it advisable tigenya melie yekwe for a long time igongi tota etikolenda ebyanda okay ebe amatumbo ebe nyame nyene tiga eye kubuya for a good number of minutes or hours elina nyamelia ebyanda bichigukwa elinda kerokoli guchinda mbichi koleta infection gose chikoleta obakomo obakwanire yokuyikwa asibalirende bagusamba oh good now ogusamba ntate kotabange ikubwate chiriski chinyinge ogusamba enyama ntate kotatabanga teli advisable ogusamba enyama in the first case teli advisable especially ogusamba kwenyama ekero ogusamba enyama yaumirana nerioki all right igego so ekorosia da complicated chemicals ekerego so asomobere ekereko na accumulate after a long time enyamerine chemical chiri chiarosia igego chigwa affect your mobere there is a point I read na ende ninchenyerete gaiga researcher oyo makorete researching ya sana
agotebe nyama igosambwa ngochangireka sana cancer. Yes, ngochangire sana cancer. So nyama igosambwa nale gocha kunya advocate ngesambwe. Lakini onye igosambwa tigebekwe eye for a long time. All right? Ekoyia asamakara igoro for a long time. Ekara ya yire o make sure nga ya very dry. Na enekero gwetio moyo otalikora freshness. Otalikora really fresh inside. Lakini komanyete onyamagina arenga sebyanda ime mina senya melime go sebyanda byalengo ebinde mbire bigo coil. Una biko na koiguri birara biko na go coil. Biko na koira na go chimaega. Igenya media tasa miribu ya still nebwate amagena go sebyanda bigo tigara ime especially abatumbo agochikoreta chishida ekaro cha soire bya soira somo birembe. Yes. Na kibono mondara manyenga na bwate byanda. Good. Mono ebyanda biga tiganda ara kona chisambuli chie byanda. All right? Chisambuli chie byanda. Ntobwate ebyanda bikoro kwa hookworms. Hookworms binga bunendo wani. Ekero bi kirenda biko enda byalema. Hookworm binga bunendo wani ile okora fishing. So byalema egasi ya no koremenda na komenyo na kona kunywa manyinga. Na kunywa nutrients chirio montabwate. Ebinde mbire bikoro ku tapeworms. Asike gusiye torata ebyande birabu. Ebirabu tapeworms. Yes, ndobwate ibarire. Tapeworms ntobi manyete mbire birabu na ina mona kera bigo soka biko butoka. Biko butoka. No, biko butoka in segments. Kara biko na butoka nabo kare okwale konyora byasokire mpaka no ena samagoro they are white in color. Na yike kara birenda actually they keep on consuming. Biko na gukore moromo bere biko na kolichindagira biko nywa the nutrients expected for human strength kwanya romonto yiga utwalire mechano ine hookworm biribinga bunendo ani nebindi bikoro kwa tapeworms ebindi mbiri bikoro ku pinworms binga buna chipini na bibilia ande ekero birenda ekero bigo soka na bibiga ekero monto akoene nyomba yobochenu udalina kwa nalitangani onyo monto yokogenda ekera kwerosia ta kwerosi buya. Okay, ebinde ebigo chibiaswa ase chinchara ime igo kwerosi buye ke usito igwete morali. So ekero monto akogenda tare rosi buya gosata bwati bintu byo na tissue paper ne bintu binda kwerosi rende because ni afya onye ta kwerosi buya amagena ali agochiaswa ase ebyara ime because yara make. Ekero bya soira chinchara ime that is why togote banga ekero kurwe toilet esibya magakao there and then na ende esibi buya esaba iga soye byara bya ogatima ne sabuni ngiya. Okay, sibigoroga iga sibie byaraga tako bana haraka kero kwarure of course kero montarure nyomba ya bachenu tako bana haraka mono because we kabwe rosi tokumanya go sebyana mikoreteki taliye byanda byoka other infections na bakonyora chile in the system elinde kero gwe sibiri kwarabire bono no chiko kunenda gara buna matunda no chiko kunenda gara buna fresh foods chili twateba gose no kwani omonto matana bukwa omonto agocha from the toilet etoro setibia ngago kwani kabisa buna gokwaniga ogotigeire amagenali yebyanda. That is why we say esibia magoko bia before you start handling gose gokwana. By the way na corona yacha abantu lero baacha gokwana niga omati infection ichinyinge chiake. And by the way bunangendrete ase moyo mubere bwate infection chire high level osora kuneo montabe infected na maokoga our hands igabwata a lot of germs cause a lot of infection because yes bintu biri kwambukira so bwange birasa maoko kera maoka aya na arago kune bintu binge au kwani abantu more than 5 kwanyoronyo yobwate shida yaye gocha kwanyara kwambuke. So that's why every time tugwenda tugwisibyo koboko to keep our hands clean. Onye ndi nanyora amache kangolero na demonstrate the proper cleaning but na bondo cheka next time abongo chakoleta amache then we do a demonstration aso gosibia maoko buya totali na haraka. So igogo ikato tusibia magoko arabe
ebyanda binde bikoro kwa ringworms ringworm nchito koro kama shilingi akoenda penetrate as skin kwa nyora kuna kulemura under the skin na bera be in the air on the normal skin bikona korosi bintu na mashilingi waro kwatenga na mashilingi. Those are other types of out of worms gose byanda bireto bwate aso kwanira so ase oboke ntubate bintu ebyanda bindi bikoro kwa scaries ebigana bibire very common bire round bikoro maybe round worms na ende bire red in color ebina bibire very common morali ebyanda ebinebibe actually karo bichoira senda. I remember umongi no yomo ukagerete muritare okay yani arenge kabisa okoranga no mogeni aguchikonyora egitari kigusie kiyo mogeni now ekerage ndenya gitari bako mochekia they are experts bakanyora umongi no yoiga enda yaye imene byanda byoka biro. I tell you tari mogeni abate eliko nyota ya rishire yanga no chibuno mogakara igubuya no chibuno raliye yanga no chibuno abantu barakobe gochikonyoro mogeni lakini unfortunately bakanyona ne byanda bichirenda ibyande bibikogere enda yabi. Yes tumbo inafura sana naboko igwa nonyene kero korara ekero byabire binge okorara on this side byangira nsemeyam gogo chigonchoka bono mungino yarari gukaga musubatiyo yari gukaga no mwana ukinira okoraki okona gonchoka actually ekera achite ko korosigwa ebanyorte ne byanda bire ebinge mono tindi gukwana nyagitari eyo lakini I'm sorry clip ekininche nkerete nabo tukorokia abaligereri baito koligereri kora kumbo se kiara mba komanya ningo lakini clip nabo bakore byanda ibuna bikoreteki buna bire so ebyanda kero bicho irenda nkoreta bire complications especially umwana omoke okay okonyora utabwate proper developmental stages buna abana bande bagukina mbu yachekiwe byande biga kerekende nabagote yumwanche umurigereria ebyanda mono abana koru emyaka erenge kuri usebitinye. Yes abana barabwa bake actually byanda nguchibire naende byabangira mono wetani abantu abanene umwana so long as nonyene keraro moke ekerare koboko okay na bagwenete kurendo biya chin infection echiga chibyana gose these animals because they are living things mbibese gosoa aso asenda yo mwana akiyekora to advocate mungina tigago nki umwana for 6 months amagonki biya by the way gonki abana noja abandi bagote batini ko bagonkia inseko bagonki maybe na intakuonekana mumama sana inseko gonki no ayebwati amasharti yoko gonki umwana biya for 6 months eragera biya avoid a lot of work concentrate aso umwana elinde after 6 months onyoro kinire immunity ya very strong kiara mabera yo umwana yo mongina uchia so umwana igakonya go develop immunity mono gwetani chindagira chinde chons because igo mwana tigagonke bono umwana from zero from even 1 month umwana anybody because gose bigo so anda byatora lakini ubuya abana bange bonekero bakwagura trocho yiko konyorara sama okangina mono lakini abana bange kero bachagire kwagura age iliyo kwagura is most dangerous because umwana konyora ko beka kende yonzi mono na nyore echafu yesese mono wako beka and so forth so akera kuna kunebinte biga asubo chafu bole igokonyora umwana ochagire ko develop those worms na ende biko ira some time. By the way ebyanda nabo montako ba even as old as you are ebyanda birenda yeah I was surprised mbibu atimiaka yani mbibu ati munoro magotubera yure byagotire actually there is somebody ebyanda bya menya time yaye mono mpake kerare go cough by the way kwana ko witness yo monta go cough ebyanda biko sokera mono ekikera kingwana karo so I have witnessed omonta go cough kabisa mpake ebyanda bya sokera mono yes ebina binata besambulire kwa roundworms gose biriye bibaliri ebige bibaliri ebire even more dangerous because multiply very fast they multiply very fast so okonyara bigo coil in the stomach
na inde we've got a lot of competition asendagererio kuria igo ekerebi choire inda ebiana bitali kuruzi goro ose bimenye tororo it is very dangerous yomuralia yes na kibono montara nyare ko baga kumanyanga na bwate biana good number 1 ebiana you can feel your belly becomes abnormal ekerebi multiplied abnormal swellings na wana cha kwa advocating by the way how to know tigamingera seiga it is very simple ntubwate serikali yeito in this country ego provide amalio gali yogo ite byanda okay so no nyino monto monene anje gotaito manyanga ne byanda byali gogo chanda asogo confirm ekero kwa nyure lioge ligali byanda the following day ekero ko genda haja it is very normal na boko genda asigitar open maybe you put your newspaper there and then you where else biyago you can witness ebyanda binde byakule bigo soke binge sana so in that process you can understand ngankwa bwate byanda 2 ekero muntu bwate sioroli enyinge obwato moroso monge obwata a lot of pains esiorolia because ebyanda bigekero birenda igo bikonywa a lot of our nutrients yani ndagire likango yaso mubiro ito ebyande bigana ro bikoli yes kwanyora omate binde mbiri bigotara in the body ebinde byagenda even into the lungs bigotalienda yoka no byanda by the way abantu bande bakanga nenda there are others which can go to other remote parts of our organs yes and they cause a lot of problems there persistence in coughing maybe some are in the lungs, some are in the liver. So when they go to these remote parts of our bodies, they cause a lot of pain, they cause a lot of trouble. Vialete mechane menge, igombia konywa eliogo die vianda, elinde nye vianda evirenda na teba, endere swollen, omorosoro monge, obu montabu ate siro lie nyinge, okay? Omoro no any skin. By the way, omuntu bwate byanda ne yakamafuta skin ya yere very rough okay naenda abantu kanga no bosio obosi bwa itekerete on their skin bikora base kono kora base all the time aromo morosu okay aromo reu you see ari weak ari chikokora kende yons akora roro sete na ndo bokoro sete you see because byanda biria you cause a lot of harm and they in the system yes wono ubwatore siri ngakyo montara manye ngana bwate byanda kerekendo mwancho muri na tagite kumanya gwateba nga serikali nerwete chindetere goseri ogori byanda ine chinsemo chenye gitari yes metenero roro ye kenye ju montara nyare ko baga konyu aite byanda yes biabara actually as Tenacious Herbal College una nchentene se herbal medicine nabona acho appreciate kwanza college yeito singinche kolega asingia agwe na kwa na nyagitari generally asinginche malio nataka watebanga malio ga yago akore tune serikali asinginche abana bake it's good ikiara kore to free na ende agokonya abana so tiga abana batumie it is free to use it lakini abande mbalekero no ene batumira konyora persistence yebyande biga birororo all right gosaba abantu bale ne mbana gwikera malio gayo go see the best way yo go ite byande biga is very simple aso monto monene and you ogutumira malio ga rice mono yinto eteko rero abaligeri baito gosaba tegereri baito buno mwalimu gosomia Tenacious Herbal College gosaba center wana singe kwa bolibo tigandwe some 2 plans was the 3 of them chiko nyara go ite byanda totally ebyanda bigo kupi especially karogo cha Tenacious Herbal College go Tenacious Herbal Clinic go toka jogoro go rale se daktari omayale Joel Omayo actually iga kolega siebia sana yes eyigeno chigo kwane tato lakini yego ite byanda there are so many actually maliogarwa pakiribuya agokoremere mubiya and by the way saying in chinya gitali ele okora biyo moralia that is why
mono daktari ataliko nyora libaga lyogocha ekiaru na kuigora iga abantu bamanyite ngegasi okoreka nengiya abantu bagwenire okay chistock abantu bagwenire jibake ki abantu bagwenire chialsa abantu bagwenire. So I want to say nabegwena tekero tu atwale complications chinene togenda Tenacious Herbal Center alijogo togweni kuna abande. Yes, asa mange so kugweni kumono na obago chali clinic batonyororo na daktari omayo elinde bagwene. Now onye gotagete oite bianda ligio muongo omuongo tali omuongo egoro pumpkin iga songo omuongo yoiga rustinta tare chiaya aiga no ntagete usually karongo kwanere gore ya plants tindigo takada kwana mono awa ngotaka twategerana so that tekero montako bat steps echuchiwa touch ko ba mixed up rustinta tare chio muongo chisibie gero wajisibirie chibeke chiome ekara chiomire chisie okay na bogutumie kono go crash kero wa crashiri oruo chunchuge nege chunchugo kero wa chunchugire buya nao nabo kobeka sa mache onywe gosonywera mache twice a day okonyuma ambia na endo okonywa maragoba 30 minutes otarali kende igona ate bachintetere chio muongo ogochisia kero chio miro chisie it works very well chigwete bianda bia sana egento kende chintetere chige chio muongo onye to ogochisia nabo kobeka muno gwa chiu chikarangire chire chimbese yeah ogakero chio mire you put them in the mouth nabo go chiu lakini go chiu ogotakuna otarali kende yonsi it eliminates and it kills. It has got power goita evianda na magena yevianda agotoka inda ekine chintetere chio muongo egento kendo ratumie ntubate kitungu saumu kitungu saumu igebwate chinguru mono yo ite vianda kitungu saumu what you do rusi kitungu saumu chintetere chia echiria nebwate some wantetere bwa imboyo bakabo bosaboruga maybe botato or 4 of them nabo montako beka monwa ikara bekire monwa atakune anyuna amache atarali kende lakini omonto bwate chialsa aiga no ndugota tuigwarana omonto bwate chialsa tabaise gutumia kitungu garlic kitungu saumu tabaise kugitumia yes ikiagara igo ke what a lot of sulfur nekara ya soirenda eragero gusaro konge guchake korekana senda egendo gende kiaga tato omonto aratumie neli tunda liko ku lemon toligo chikonywero. What you do as a chipini worm gosaso kweya gikolia kolina tebekero montako enda ajenene kweya ginko bakororo konene gusipini worms chire twataba chigo ebigo soke byana bigoro kupini worms ekero bigo soka then ogwa apply it okobutora litunda liroro amacha aliaye oruosi yekelie alia so monto kweyagia okay that power chinguru chirichigo toka seli tunda liroro na bayibigo ita pinworms bichia kupi na karokwa akwali apply ile galia na ende igonko nyole lyoge ligana teba the pumpkin seeds osama lyoga lenya gitali gose amaliogande agotoka ina wa clinic ya mayamono eliminate ebianda totally ekarokwa yakirili tunda monte yakirili tunda asaja lenda asagwa guchira ajenene na ende nkwe yakara mafuta because it is not really acidic weke yaka mafuta amafuta ali yakwe yaka akoro castor oil akwe yaka mafuta akoro kwa castor oil so ekere yakire akoba very comfortable no nyuno kwe yegio konge okoroka ano fishes kwe yegio konge kwe montako na kwe yegia atemeli tunde lidiro na castor oil it works very well. Yes. Aiga ogocha konyora amashilingi. Konyora ari labda so mutu azeli sangwa. Naro na kutumika lemon. Good. Asama shilingi it is the same thing. Asama shilingi na wanda alete metange ebiriga. Beranya lewo konya. Asama shilingi aro asomotu igo kore tumugaka. Mugaka is a very simple plant na ene tuaranya kwenera sometimes. Mugaka okobutoro mugaka
amachali aye nabo monta gwesigikiria. It is equally good. Unarona na tebete the other time Tuesday na tebete nga igokoretwo mugakoria dandruffs chigotoka ase skin elino mugakoria kwanyo butora koburukania amache bono gokora ugo squeeze into the air, ugo squeeze kabisa elinde yachiko ko eliminate those dandruffs etukia royaraba skin ya so ko renew eli etukia alafu etukira na normal ande na tebete nga ninchenye gerie engenchengi ya korosi etukia be soft ebe strong ebe black actually metenero go work via sana ko make the hair black ko make soft na ende yarambuka yatambea. I think it will be our topic next time. Bano naki omwanchi muri na tete kumanya ngakiora nyara ko bakogwetanga ne byanda to chugukorera mangana yebyanda so ya sensemi. Okay. So ebyanda bigabona naika goteba omurigererio ito mwanchwa ende mbiya mana sengenjo mo wancha gototegerera na korigereria. Ebyanda bigabira byo mbiri korekana na maiso mono. Ntaragenda ko enseme yende. Nabona acha wa appeal asa abantu obwata mabere. Nabayiga bakorosia chindagiro hoteli. Onya abancho bandi baroba turigerete. Please ekero korosia ndagira bona bono moralia. May I say ekero abantu baminto bakorosia chindagira chingia hoteli ende yonsi no nyenkisi igaiga chi hoteli cheta stokoragira because yokonya to go travel. Abancho nabona acha goteba ngo monene tigaba iguriro borori na ndaba boremeraria gwokoros chindagira chiri clean. Yeah, especially ekero koreterwe ndagira kwareterwe nyanya kwabekirwa maitere fresh kwareterwa egetungu kwabekirwa kere fresh, okay, kwamanya koreterwe cabbage ere fresh kwabekirwa especially ekero montagoli chips. Namuna gotabanga mbiya mako remere memia na nabona cha komenta gotabanga ebitungu biri bisibigubuya. Chinyanya chiri chisibigubuya. Emabombe eri esibigubuya. Chisani chiri chisibigubuya. By the way, nengencherengiya ekero chisani chiasibigwe, okay? Na ende chiapangusu chiakamuka. Even water can contaminate. Amache naboko nyora kurwe sosiembe kwa nyora are contaminated abwate bakamage na yebyanda. So abanchwa keroto koros chisani cheito chigo cha kobugori endagera chisibigwe. I want to repeat. Ekaro chiasibigwe chibe wipe to biya ne chikamoke na enonye konyarekana chibe kwaso omugaso. Omugaso is very powerful. Omugaso riyo chake kabisa ekero chigotumika. By the way dimbwato moyo mobake ekero nkonyo gosengenda hoteli nyole chisani chibwata amache na chibwata spots of water na inde nagera yamanya ko served engo ikororo I don't eat libaga nkona go complain I pay and walk out because I yani ngo feel sad. So mbiya amancho baito chisani chire chiarosi ubuya ne chinagere chiri chiasibigubuya as ine njere yamo yo ya yogotanga because abantu abange nabo ko bwirendete buobuya lakini akaroko endase abaminto bakorosi chinagera kwanyara kwanyolire byanda kurworo unexpected. Lakini I appreciate chi hotel chinyinge muna bono kisiga they really make their plates clean bakore merememi ya sana. Inenchende yemo kwanyere ko bakogotete. That is another way. Engenchende na ende of course inaika goteba mbiya go clean our hands, clean our body, and especially aso mwana romoke okwagura asa itigabe clean. Omaete etogo soasigite buna bono nachaga studio abondo chendu setie bikoroto biya so that this place remains clean, and in fact it is good kurusia bikoroto gocha because of contamination. Kera so monto gota chaiga toko manyanga kiarenge kurwenchera lakini bona kero kuruso aso mwana akobero moka kwagura tigabe clean kera sa yarabire iko konjoro mono ya gukina without the ebyanda vire biko develop as a system yaye almost the number yo mwelio lakini ataba chinyomba chito chobo chenu is a kind of summary. Chinyomba chito chobo chenu tigachiro sigubiya buna bono onye tobwati buna bono nka ali reserve naboko nyoro bwate nyumba yawo yobo chenu omete biya, okay, ere very clean aso konye maintain again recover clean leta libu tumate libu ash yes ukwa busa sali biya awmire biya kwa leta libu wasiara kabisa around egali ase nyombe yobo chenu biya
actually no ente kana achira say our local place nkonyole nyombero series ya relieve I feel very comfortable because ebintu bune byanda contaminations nebintu binda no nyana rufu teliko baigoro because the place is very clean. Asense mbuna bono chi flush toilets. Echiga togo tumia. Echiga at home. Please, after using the flush toilets, na chinde nchirogo chiwaka mache kwanyora taliko mufu ya taliko sibibiya, it's good go demand ya mache ne sabuni. Alright? Tigasa aliasi bigi all the time. By the way, karoto chukua na jifango infection, of course onye riba galigo toka. Asa aliachi toilet chiga chito, chiga togo tumia mache, mbiya chitumike biya. Because ekero monta atumire, no yonde ngo chara atumie. Okay? Ne kero onya asali taro siribu yarabe, no yoru ororo, oyogo gocho yo kabere, na bara sikonyora chi flash, kera machali yako flash, maybe okwe rosi ororo, na bora sikonyora nga chi residue, nchi atigalete chi amagenaya, na ina nabago affect in one way or the other. Yes. Uyakigima umwanchi umwongerere abuno igwete oyino munyagitali to kurugare ase Tenacious Herbal Clinic na boyo Tenacious Herbal College Dr. Mosumari niganyere ko bakagotoherera igoro yebyanda onyere ko bakagotenga kebyanda bikocha na kitoranyare ko batoko bitanga na chinchera kichie kegusigo se kenyeji toranyare ko batogo ita ebyanda nabo tumeka chintetere chio mongo na teba wachi anikera chio mabuya kabisa wachisi na bogo ogotumeka goita ebyenda nabo ogotumeka kitungu saumu ase okonyara ko bago gutora chintetere kiri cyabo kwabeka monu kwanyu na mache erinde goita ebyenda kwego nabo gotumeka lemon kwanyara ko bakogoita ebyenda umwanchi umurigerete turaswa asensemo ya kabere ye studio tokoirana ntokomanye amange igoro y'abakene weito. Asante. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi soa asu mutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bimerubyo ao boy kubwatekana nobonye baito bwege kigetambe asensemo y'ibintu byo gutumika istima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya light tower asirigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable ao meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers, na lamp holders. Boigo, ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize muchieta naine. Na bogo tutarira ime yomo chokisi, asamagacho a old Sansora building, angenegete sini kanene gechigari. Goso to akirisime, ase namba. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoko burwiri bw'isukari cancer chonsi Naboku mwakiresimi omudirector bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano nebire ibere isano nemo kianda ibere inyaisano gosumurikire email gochia info@tenacious nyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene twaijanire kuralia ogukwa kumugaka Bernard Ogachi Oyuye nigaro mugaka w'umwina Maria Nyabonyi
nigale umwana unyagusira oyugi agenda n'umunyina Paulina Nyansarura nigale umurumu wabo nyakwaye nyagusira Nyanamba nyagusira Minga ya Tanzania Kenyatta kurwa sense America Josephine n'abande nkorera ya nyagusira Nyanchoka nyagusira Nyangute Marucha n'abande nise byara nyagusira Ubure Nyamari Kausi n'abande nsokoro ya Geoffrey Job Lydia Pendo Justin Nyanchama n'abande omuberoye nigura rushwe enkendu yenyegitari ya hema kitariki 14 cy'umutinyo gatano kabiri umwaka uyo goika asenkayaye asara sabirwe ne koenibwa ime yabo machoge chache bukanyimbo sublocation bukanyimbo village angena Nyataro skuru ime county ya Kisii tigomo nene Nyasaye tata aremye abantu benkayaye asebali bonsi banyorirwe n'ugwakwa kubwatekana n'ugusira gwa Bernard Ogachi Oyuye nigo twarure engora yeito twaicanire kuralia hugukwa kwa Henry Nyariki Araka uyu nendo manyikanite buna soto nigale umwana unyagusira Araka Magembe na nyagusira Rubina Busiburi nigo ari uyu mwabo Sibia Zipora Mora Jeria Zablon Tom korwa USA Florence Justus Ella Beatrice Ven na Abare nyagusira Josephine na Jack nigaro mugaka o Margaret Kerubo nise Dixon Osiemo Abare nyagusira Getogoro na Rubina abaisemoke ngamona Magembe Ogonda Abare nyagusira Nicholas na Ogachi abangina moke ngamona Martha Kerubo Postina Esther Mary Osebe Nyaboke kuro USA Abare nyagusira Yunuke Kuamboka Jane Kerubo Bosibori Nyamoita na Nyamusi nigare omoigwa o Mbaka Getogoro Henry nyagusira Paul na Aundo mbamwabo Charles Ogega Caleb Prince Evans George Moranga Nyabuto Suanya Omwebu Nyamongo Nyaundi Rafael Ben Helen Diana Bosiabu bari USA Kerubo Roda Unia Mose CJ Jared Nabande nigo anyomerete omogaka Nyariangi nomongina Agnes naboigo nkorera ya Bernard nigo ale Nginarome Ombui Robina Eric Edwin Lillian Dennis Eniga Elijah Joan John Keith Barak Brian Nabande nigo arisemoke Jason Monayo Vini Brian Henry Nabande Mokoyoye Maguso Nyabuto Salome Momanyi Maranga Nyabuto Ibrahim Miko Osiemo Monari Mogaka Mose Michira Nabande omuberoye nigura rusigwe ya senkendu ya Lenmek Jumanne kitariki 12 cy'umutinyo gatano kabiri umwaka w'ibukirwa 2022 na koenibwa litukelio asenkayaye ya Boitangare Village Mwamogembe Family Nyoera Sublocation Basi Centro Nyamache Subcounty e County ya Kisii asebali bonsi banyore no gwakwa kubwatekana no gusira kwa mwanchuobo nigo twarure engora yaito Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omwansi omuliyereri ngo kwito tonyera ko batogo kwanera amange kurutwaga cyagete omorobeleriga n'umunyagitari to Dr. Mosumari ko rukinsemo kiriciya Tenacious Herbal Clinic na bego Tenacious Herbal College onyera ko bakagotorera igoro yebyanda kurende abanci mbaroro banyere ko bagotoma amaboli yabo wetera enambe ya erase screen yawo gabo ningagoteba nga Hello Ndizi TV after how long umuntu abonete ko kora deworming akweruka arogo Chris ko rukinsemo kiriciya haraganga nabo kumuyireneri tokonyagosika gukimuto mbe yamano ayo mentombi yamana singencho yokoligira Ndizi na gotobwate biya nge kakingana ngaki
ogwenete koira kero kwa nyude lyogoli ebyanda especially bune nateba ngeka kingana ngaki na ndomanya gutumia elinde bono ekero waitire ebyanda korunda na begwenete ase plants age nateba na bugwenete gutumia after every 2 to 3 months because ekero waikire gabwo na bo ku eliminate ebinde byale go develop gose ebinde byachakiri gukina na bo ku bi eliminate gose na bo ku eliminate even the amagenari altagete go develop ozina bako be eliminated so ase chindetere cy'umungo nateba amona kitungu saumu abo gutumia after 3 months gose 2 months even after every month because chindetere buna wone cy'umungo igo chirendagira already igo chibwata a lot of zinc zinc ye gotoka se chindetere cy'umungo na enda kara ya soira so mubere igere friend ye kidney igere friend ya prostate glands zinc mineral igega na iria so bonga so mubere igogo chinona gutumia chindetere chiga cy'umungo even continuously it's not harmful nchibwati problem tatika kitungu saumu era na bara tumia even after 2 months you eliminate and then you use it again yes naro na ndogo linga ngwa kwanera lito taraswa so mutimo ngwa kwanera igoro yo gusibya matunda bateba aragenda gali esechiro anyole umungino lyo kwende usomo gako lyo konia matunda gali echiro amate insabuse liga imboko ngukibwate yes that's a this one ineligia totebe umungino naro konia matunda abuna bono kisi daraja bagina ba mintombi yemono segicho mako lemere memi ya yugo supply matunda because umubero itege ntoka netimono na matunda igo congratulations asemene memi ya mokora ando siese bako ne matunda tali darajoka now matunda ekera korosi gubuya uko bashwa guse carrot amatunda amone carrot ego sibikwa yokuya nyasibi onya macha igwate barororo na macha ndagutumika is running water please running water mbuya gutwara echuba amacha bekira amaya karwa sibirire itunda liria na macha alianda maybe arenge trough kwamanya kumura running water karwa sibi with running water na maokara makamoku na endo isekobwa nubu ngaini bwigoro mono na bugutwara ne indi serviette chire clean okay karwa sibirire itunda liria with running water alafu you wipe it or a customer. In fact, mongino bweze ise gutoko kokore mirimo bune yemiya. I tell you, no eninche ndage ndomprodike ndagere ndia matunda ya no bosibole. So clean with running water. Taria macha ali abekire ndo wato bekeri kwa mate na ndo yonde kango cha quality. No, because bona macha igoma yatengo na gochafukale. Onyama genare ngoro ya maye byanda nkona gotigarale. So ekero ko gosibi you are as if transferring. Onyeli tuminde limo lyabwate byanda bono matundo spia chiko bugoli byanda because amagena ya in form of millions. So that contamination tigatumia running water aliyago sibiri tunda bya no ye nyomba use running water ekero sibya matunda kwanya beka saka moko yes ndo kwanira igoro yoko gonki abana bake abasubati mbara kwanyora squeeze mete buna tokonya gukina ya technology na ero ngonya go advance ere ngonya rore bagutumika chichuba chiri cyoko beka mabere gonki barabunga kibaranyara kwa bagwitanga kurasibya osebya ndambinyare kwambukere asenkire kwa rero bono metako mitama bero beke chuba mwana so maybe asengincho the nature of our economy ne chisambuli chechi gastokora okonyoro mogina nali maybe oetirusa ya 3 months one rusie ya aliro mwana no moke nkogenda ali gasi all right na ene bone kirago chakuira na monogoba kwanyoranga still mwana litara taragonkabia eyo it is a kind of debate eragendere because inchobunanche buna Mosumari buno mwalimu naende buno munyagitari igo nale koranga kangu mwana oyago nkabia onye kunyarekana onyo okore gasyange nanka nabo mwana agwene tukotwale break atebeti ganda chikorago nkyo mwana so ago nkyo mwana oye mambi ne chinsa chiriara igusine break ya saa 6 na ndogo nchago nkyo mwana morogoba kero mwana go breastfeed there is a reason because ekero mwana omubwatetiga it is psychological ekero mwana ko nago breastfeed ekera kurigereti bonding not bonding omwana na nyina
Ogwanje ni buli boko na commenta. Omwana oli gako na komanya ngina. Omwana oli no nyine smiling ina komwa. Omwana oli gako cha go develop omogoko. Okay? So it is psychological ngaki konki omwana ikiera no ine luwe language, the language development. Ige kurwase Buna wana kero konki omwana ko matai gonka isigo mwana nko na colonial language. So nche na rego tabanga ase mabera ali akobeku echuba whichever the way whether the coast na every reason yerenga ki nche na acha tabanga tige nchire ligwe omwana agonke directly kurase ba momwabo. Ndoro rabwango inga asibate batema mbatete kukimi sector yo bacheno bakanyara ko bakuru basemyanga abo babotwara milk banga se chinsemo chichenye gitali omo subati okogonja bochumi tamabere analia mabere isainato kaso mwana bono oko mitakoli kero kene noro chengo chikoleta amaroira mange. Okay. Agwo tinta etigo chigo chiomo no because onyene research ya koliru noroche onyene research ya kolirwe there is a proper machinery nchira mabera ya kurusi gwa so ngina have stored biya at the required temperature maitana na mabera ya nata gete temperature gete because mabera ali karobe gete chuba ako too cold you see we kama mabera have temperature gete so igonta tota banga onyene research ya kolirwe ngiya ego confirm nga mabera ina bara be saved biya na endo mwana ekera tumia the right temperature lakini still Motindi Mosumari still say ekero umongina ago breastfeed mwana it's more powerful kulingana n'ekirizo nikiri naru ekinde n'ekinde ntanyare kurwa because ya mabera kara kuru direct kurwa singina guchi aso mwana is excellent. Yes. Biake gimu mancho muri yetu anyere kwa to gwe somya igoro ye byanda na kitole tange nchere kitora tumikerinde botanga na naki oranyara ko bakogoita ebyanda byago. Wano ndete to so asense moyende asito chukukwanira fungal infections. Mancho muri gere kende na tete komanya fungal infections nchire chichi. Okay. Nabo abande mbale bashiringi aliro monto na bakonyoroke fungal infection so mbiya kumanya tofauti yake ndobwate chi fungal infection kuna na ligitiko eresa kega a fungal infection is a kind of plant in nature lakini ere enke na endekere go affect skin goika akore utafiti isaine manyungwa what type of fungal infection because ikiri chinyinge bono mnabona ntebe uruwanga karongo kwaneke gusi nkoregera bagusimba rocho ruwanga munarore ntubwate burire bonto kuruka arthritis foot mnabona amage sike gusi amage okay ntubwate fungal infection yende ekwenya go affect matoga maega gose between the legs wanajikuna sana na ende kara bakuyagie kuru nonye na maji yanatoka so ine nature ye fungal infection okweyagi kuri muna nateba asande nabo kweyagia kwabanga nebitono bigo chororo all right igombiya buna bona arthritis foot na era kero monta kweyagi nabo konyoro monta kweyagi sana osinyukobeke bikoroto osinyukotacho bonyansi kisoksi osinyukobeka that is a kind of fungal infection ekorokwa arthritis foot so mono kutaka kumanya ngane fungal infection igeko inyagocha on wet parts on our bodies for example unanata under the armpit asichintigitigi monwa okay monwa na amagoro because you konyora most of the time bantu nabagaka begete chisocks all the time so between the legs because you konyora ali warm ali live all the time so nabo chifungal infection chiwa affect igabu wetani onsi nabona atakante benga nonye abangina gusaba nabaita baiseke ndate kuligeke gusiekia mbente benga nonye no kwero school kwabo all right na begwenete beros via maybe thrice a day kwero school goise korosi go thrice a day gosimara gatatu lituko even more igera abebia
asoko eliminate fungal infection. Ase chinse mo chirichia nsonia. Yeah. Asoko irenda kwaba kuri okuya. Na kibano monta akonyora fungal infection inse. Fungal infection ase munabono embeo. No chembeo yiga kawaida. Mostly not about bacteria, they flow in the air. The fungi, spores, they fly in the air. Yani embeo buguliti ji bacteria chinyinge gusa mtu abenga amaruira amange. Okay? No nyiniri kuba ji virus no chira sembeo. Utatiga bone kero kunywa okumusa no nyina sembeo. Egento nyasa atongete kiya muralia. Amaruira ya mange to kumusa guchi chimiro cheito korwa sembeo. Nyasa igaro setigento ikuru ku immunity. Ekara morera manga soira chimiro cheito. Ayanda soira sa maiso. For example, umaita maiso aya ayego munaliga ntubwate eliogo ira sa maiso ekara ji bacteria chigo so asa maiso chitaite koleto burere go siji germs tigantu mileta germs amaisa yeito nabwate esumo agwitira ji germs buna germs chakuna iga esumo eliego ita chimioroga by the way mucus amamiri is very important. Ekera morira go soa go germs chigo soa echinde chiko ba trapped asama miri na kiekoro tubwata mamiri chimioro tali ngaiteke lakini okonyara natural na kodeteke agucha trapped germs aya asige kubagi to lungs astoko ayanera ntubwate encheregete akerogo korora amarionya naro ebike okay in the lungs bire sana ekero monto germs chiachiro chigo trap germs kwamanya go cough out na kiekoro montago cough out egento buna makororo akobe eliminated asing into immunity nenchana nyasata ngetomo bere igona takante benga most of the diseases kanga bante turwarete mono lakini asing into nyasata begete obunyamasi buko na kurwania muriro all the time na kiekora toli strong uburire buri montako na nyagitari mburi bwabere too much buri bwa mubwire otherwise most of us igokonyora immunity eito ekona kurwania buroire tokona kuba strong every day. So nakitwa tabanga arthritis foot is one of the fungal infection. The yeast infection nere lina candidiasis. Candidiasis ne shide lina taba bangina. Una bono tigangere sakeigo mabongo tumike usiki yanga ki ekero buna bono mwana omuiseke gosomo ngina abokonyora obochafu geteiga bule white. Okay, go sebole yellow, go soku ya giko bokonge, okay? Ekero boko soka kurwa somo bere na ende bole white in nature go se yellow. Nabo tugwene te kolengere ringa na bera abe yeast infection go se candidiasis. Nda te ko beke ngana ebi so that tuigwana nenga mbwi ya kogenda for treatment in time because taligento kuna go delay. Moroira mange gekogera na enda tobo moralia na singi nchuko uno warete kwaganya litukelimo kwaganya ya kabere buno kona koganya by the way maroira ako multiply kro jams kira so bere chiko multiply echigo kina so mbiye kero ko igure nga no warete omonto ogenda for check up in time elinde oburoiro boiga bwarengo bwaba monitored wa checkigwa especially Tenacious Herbal College they are experts unyagitari baro una daktari omayo is an expert in this. Elinde kwa nyarangu buriro bolibwala takobe problem bwa elide in a good time. Yes. Ekegera fungal infections ne chinyinge chire. Yes. Ndete tokwanere oroanga nabayigo amage go se athletes food. Yes. Ekegera ne chinyinge chire ndokonyara gukora bona iga. Kero kendo mwanchi umurie na ndete komanya na kioroanga ro kwambukira yekore toruanga. So asense ba yoruanga oruanga tigambe kese luga nyororo na boko nyora engozi yao gosobosio no bwateka bunande iga naturally lakini kwa manya nyora part of the skin ya sire koba yellow. All right, koba yellow tu andoko rangu kuna gosabuka in a way gosogutwara some patches on the skin. So you na boto suspect koba a fungal infection echine nchiri chigo of course yokuye yagere kini nchiri go produce machi bundali nata yaba some kind of liquid etali go chororo bono buna bono ruanga erogocha because onyo monto bwato ruanga then we share bintu miri bitali ko ba share de morali una bono tali biya go share towel a towel should not be shared
egento muneke kiugwesibeli sekenyolini gosegetamba mbuya omonto gutumie getamba kia okugwesibeli gosekenyolini gwesibeli and then you wash it gwagesibia abuta gwesibiri naende kwagesibi naende gwakianekera naende mbuya kwanekera asomogaso because ngona go stress yomogaso sar because yomogaso no powerful to eliminate a lot of germs ekero gwakianekere naende you use it alone. So again tanata ngabona again kwerende yogwesibili kwerende getamba ikyo ne towel tauro njiri ko bashadi again to kendo nye onya abantu bago share yanga because I don't think changa ko bachire shared lakini onye bogo share yanga mbiye yange iyo esibigubuya because yetasibiri biyo nyo muntu bwatorwanga still na boro kwambikira on the skin yange esibigubuya na ende yange akwe pass especially onyo muntu bwatorwanga lakini ngutumia lelio goli ukugwena yanga yaje gwikanye sibye erabe na ende gwike akwe pass why ku eliminate more contamination kera ende to gutumia lelio gakugwena. Now nchicha say athlete's foot athlete's foot na begocha na inamana the like now ase ekero montako beka chi socks usako beke bikoroto amache arasa maguru okay ekero tu esibiri especially into abagaka nto bate weakness ekero kwa rure bathroom mwa comment muno ndigerete no mo nawe nyoko ndigerete na bagwa device mo gaka ekero rure bathroom mbuya apanguse biara biaye atarabeke bikoroto because unabona tekero to koboka mambie tole ne hari so kwaro gwasibia chi socks chiao of course yo chisibeti buya kwabeka chi socks chisibiri na endonye chifango infection yale ngonyoro chi socks mbia chiabeligwa chianekerwa elinde chiita onyore elie go chikoleta contamination so igombi yo mugaka sibia magoro eti no ene bintu biri bigupangusa biye bikamuku no ene getamba gekamuku amagora ao akwembeo okay ekera akiru embeo akamukire beka chi socks na ende chi socks chinkamuku na ende chi socks rero nchibwati goli mono li socks rero chire pound so na boto gwenda to change socks ekonye kwa beke chirero ta ko repeat onye onyorera samagoro bono murali nabo yo ndigereti araga nigumanyanga ngakirende bono onyore yere kugwena because into atebe byanda buna bigokwa onyore yero ngakie kugwena totarekera kawa soko bwena yes amage type nesi nyinge to bwati chamage ngonyorore naro ayo ebyali bibibere biki yes okonyoro kweye gikogoto koro ngonyorore naro okweyagi nabo igo ilisangu likuma naki yokorwali no kogotumeka okay tiga crack the skin or the crack the skin of course na onyoro tigambi bwaterani amo aso onyoro no ine biaro maitega yango chero igase biara gati no nyena asichinchara ngochero umuntu bi ekumuripa kibiara atali gukuna no nyena amache amakendu gosakune sabune detergents atali gonyara gukuna that is now we call it athlete's foot gose amage nero particularly ko kwa amage pono asamaga yega kuchaka konya handle biyamanye gocha se crack the skin nkelinga okugweni kwa amage kole very easy na ene kole rice mono na mbeya mabuna nateba manyanga no walite biara you know to identify nga no bwata mage is a good step na endiligerelia chekia nga yamaga yale onyene biara gati gose ne kiara ekemo gose biara bibere igo understanding no what the problem pono nga kyugo nyegwenya it is very simple liya amache amaya nyaburuka ni echumbi amacha ale warm beke getamba gose bandage ase chumbi eyo sibeli amaguru buya so ye chumbi eli ase biara ngora sibia amaguru pakarabe that is a very big step make sure amaguru arabire ekara arabire igo lete tangawizi amona kitungu saumu obi burukani ya powder all right karukwa burukani ya powder sigi kelibon sigi keli alia segwasi biaraba sigi kali kabisa sigi keli abu na bora asare of course
lakini sigikiria after kitu 30 minutes oreta mafuta akorokwa castor oil. Mafuta akorokwa castor oil. I like that oil. Mafuta is very powerful. By the way, as a skin disease no monto yire, okay? To apply castor oil is very important. Of course ya maliogande naro olienda mange, lakini I think a lifetime chukukwanira okuyia okonyene. So castor oil na mafuta ara mayakoro sibukurwa se plants na indara mayakoro konya apply. Okora within 3 days omonto igagwena to onyoro gose amage. So enchero wa apply enchero ko kora sa magoro na bako kora se viara na ina bako kora se ambits na ina bako kora nonyiniga asuko ya gikore nonyena abano kuya gikori kwabo konyora mwana aromoke lakini akuya gi aso mwana omoke moralia tolikobeka kitungu saumu so mwana omoke because those are it can be na bego ko soreness na bego ko sioboro geto mwana aban comfortable omwana omoke na immunity ya yere igoro, all right? But they wana bakembali kurwara rais a reason immunity ya bekoretek ere igoro unless to interfere na bono gotabagonkia immunity chigokea bono omwana omoke kerabwate kuye gikori kwabo iga sana gosega gose between the legs omwana olia ere mwake castor oil yoka na bekugweni omwana omoke asenge immunity ya yere igoro. Yes. Ngaito mwancho murigereria chensa cheito chatonyorire mono kurende nara oboliri boli ere akwanira chensa machitore ko kwanira igoro yebyanda hata hello ni nini ufanya tumbo kunguruma kabla ya kukula na ni nini ufanya kujikuna katikati ya vidole vya mkono akoroko Gladys kutoka Raganga akoboli ningi yakogera okonyore no muntu nara rokonyore enda yaye kunya kuruma busaiwa na wewe mbara rokonyora bakonya kuyagi katikati yebyo ebyara ne chifango infections chabarire gose nebyanda abwate asenda kunguruma is it Gladys ayo muntu Gladys mbiyamono asogo toligereria na ende mbiyamana se okubolia and by the way oli motoligeretia se totarabeka buya oganeti komanya na bokoboli it is free tutakusaidia bona se enda kunguruma na begwana techiko be topic ya bene asenda because ekerende kunguruma you could be having a lot of gases egasiere nyinge asenda ya oime na gasiene rekogera usually cause kind of cramps na enda koba congested na kunguruma now ntoko cha watebanga na bera abe chigas chioka na bona nyor probably no nyine byanda mbirenda and actually ekere byanda bire bingenda it causes a lot of gases the reason being omoralia ebyande byuma etebire moyo bono asenda ya oime no bire no biko enda pakecho in your stomach in your internal parts in your intestines no bimenyete or any waste product ye byande ebi no igutoka asenda ya oime so na bora nyoro bwat monta gutwara a lot of gases normally go save byanda na obirororo bigukosa a lot of congestion go so monto akoli endagera ebwata a lot of gases all right sana abantu mbale bwata food allergy ekara alire endagera enkendu ya ikira senda yaye ego form a lot of gas so unata batabeyo minto Gladys ora tema sendagera maybe ne gokoli endagera enkendu ego chia form a lot of gas na bogo chekia na ende chinsa chukoragera okay onye konalite koragera chinsa giteto tebe saa 7 igoro it's good to eat within that time because omubero manyire go produce digestive juices within that time elinde ndagera ya echake gosegwa so ekero goita ni chinsa chiria na bokonyara gwa kosiri a lot of interference asenda ime kwanyara gases chia developiri so it's good to check the diet time of eating na by the way even stress I think I'll come also to talk about it stress because ekorwa stress yo maite bwate step get asu kwa ndela ini yeyama umaite nto bwate thinking and reasoning oko reasoning or situation onye situation yetera waki una wata gete ya move step ende you go think too much ye correct stress okay
ekero ya letere stress yamanya ko move step endonye tereti ya leta what we call depression ekere kuru depression okono korengererio konene kurangine ogukwa yani korengererio ko be depression ekere kuru depression bono igoko ende step yomwelio ikor ku death so aseto what situation ya itobono iga especially in the economy na boko nyora abantu baikire step bali depression however that will be a topic for another time ntoje tunye kwanronyo monenya sawo gwanje ndia mwana kegima tiganda soma chimes cyanyere ko bachigo so kegera chinsa chito cyatonyorire kegima naro korko Kennedy mekenye agoteba mbia umunyagitari Musumaria anyere ko bakagota somya nigara chikoto tebi asenye gitari yaye gotoka ose clinic kiaye elinde tomotarire ntoganiti komanya mange ngagete to kora chimes ichi ainaro to gochiko kwanira agoteba Josephat Mogaka koruchense machasunika agoteba mbia mono umunyagitari to gendera goto semigo na ili tukolia rero nanyere kwabagingwe manya amange gwetera byanda nchikoligereria gose nimbwate byanda somuberane mbia mono sana oyo motuli koruchense machiricha moitunya agoteba nabotogotarira clinic erinde toimanye amange korinde mbia mono asomnya gitarito asayo anyere ko bakagotosomya na chimes ne chinyinge ekegera banyere ko bagosaba obatebinga yi Tenacious Herbal clinic kegotoka na bokora kwanera igoro ya Tenacious Herbal clinic na bago Tenacious Herbal college bia mono bali mwategereire you see na omwe atega siende kango mwakora lakini mwataka twegeramo na washukuru sana tena nawapenda na Mungu anawapenda sana nani gotabanga Tenacious Herbal clinic actually ge kwandula Morironsi no nyagitari ere jogo na akero wikire nsali na boko boria Tenacious Herbal Center insagwe para igoro iga no nyagitari ya itere na actually utachi tibwango kwenete nga kero kwirobeli gocho gwacha mapema because izo konyorwa na boko nyore bagandiyo na ina maenengo kwana because abantu bagocha mapema babange laini na ende bunogocha bunokoiwe namba yo goswa na ende na nyora ali utachi tibuya no ni chekero nkugendo bali kumanya gosino yo mwabo yo mo Tenacious ntabegetie yange bagontebinga ira na maega bwatie laini ngakiugo yani watu wanakuja for treatment na wale wamepona pia wanashukuru sana igo onye kubata shida ende yonsi Tenacious Herbal clinic nero egupima mariogonaro herbs tubata hydrotherapy tuatwara massage tuatwara herbal treatment psychotherapy yonzi naro rago korobia sana na yendo kende aso kwegera bona mangana yons because bina bona nari gukwana enari gukwana mangana make because of time na ntutanya kwegera yons lakini ntubwate college bona abante banyorete ngekero bako enya gitari alia Herbal Center gose clinic bakugwena bone bakuboli buna abande bakire gisimi where is the school because bona abande babolinga ye school na ntutwegere na ndubu yabwate Tenacious Herbal clinic they are not selfish because tutaita wanafunzi bacha bange college begere na baruba igore clinics because etoko bachi certificate ekero ba graduate we recommend them kerene course ya ncheire with the kwende county yaito na ile mandate yogo kolia college hiyo so etobate college Twin Towers aiga Kisi near Umoja building opposite Market Plaza magega ya Twin Towers ine korobe ntambe na bokonyemanya ondo utagete gochoro gocha gosoma gose gocha koboli gose gotaka admission gose no mwana gocha gose no mugako gocha by the way to bwata abantu bonsi bagocha elinde begerigwe bunanko nyagota botambe abaminto mbale chabalist chingia and I love them and I like them abande they are in our organization lakini nare tokotebanga please our dear herbalists gose bali mo maetegoro yemete na abo mongino manyete igoro yo mete yo mwana ayenchuegere short courses gose full course elinde to kwa certificate ekero ko igore clinic o igore clinic ko manyeka ine ngano itata college kendo mwanchu muri na tete ko manya nki oganiri gotwara ekero tete go join Tenacious Herbal college biyamono unabona mwabungete chi school ni mete mu bwatagoro yes abuna twate aba rero ko igora tole
iga wanafunzi ngo report pale actually bunankorwa ngo chinde go checking aba reportiri alafu egento kenacho bateba ngelinga admission ero we admit bona bono abantu bobote D because we admit certificate and a diploma so a diploma ero normally is a C and above ikiara abantu nabara bolinga gosomere mete plants eyenkora abantu bakona kobeka paraga ali bakona gosamuza yanga dawa no we don't teach like that we ikato no juna negelia we ikatomanya nga a disease okay oburwaire chisaini chiaye na ende implant ki egotumika na ende dosi yaye so igotaligente go ikirenga kinga incho rusio mogako gendo rosio beliogo we don't do like that that is why I thought nga incho college chigiredi Johnson